welcome back to my channel. So di video kali ini aku tuh pengen bikin video Reels Kisi Tag, dan ini hashtagnya ini tuh deskripsi box. Ini tuh kredit Kapitra Dance SD, itu dulu dia punya video, sekarang udah dihapus jadi video live gitu. Cuman live nya dia udah dari oke. Let's get. Pertanyaan yang pertama adalah squishy warna pink. Oke. Lalu gede banget. Squishy yang warna pink itu aku punya squishy ini. Ini Pandaban. Ini tuh sekitaran mini dan common. Ini bisa disebut mini atau common. So ini belakang. So maaf banget bagi yang nggak suka sama video ini, jangan nonton. Soalnya aku gak suka sama orang yang gak suka sama videonya atau apa. Pokoknya kalian jangan nonton. Oke. Kalau kalian suka sama video ini, jangan lupa kasih like. So makasih banget yang udah subscribe channel aku ya. So ini sebenarnya video ini jelas banget, bukan yang nggak jelas, ini jelas banget loh. Ya ini jelas banget. Ini kan tentang hashtagnya sih. Aku nggak tersinggung banget dengan pertanyaan seperti itu. Cuma ini kan bukan videonya nggak jelas, cuma kan video ini jelas banget. Next hashtag yang kedua adalah squishy perempuan. Oke. Perempuan, squishy perempuan. Tetane, ini adalah my paper squishy perempuan yang kebawa aku. Ini aku pakai nama Jasmine. Kenapa aku pakai nama Jasmine? Karena aku tuh kayak nggak tahu, jadi fans sama dia. Pokoknya nggak tahu. Tapi ini btw ini bagus banget. Temen aku tuh beda loh. So maaf banget kalau misalnya nama si itunya salah banget, soalnya aku nggak kurang bagus. Aku salah bagus. Soalnya ada licensingnya, cuman ini bohongan ya, ini versi cawang. Ini bohongan ya. So next, pertanyaan ketiga adalah squishy Hello Kitty. Squishy Hello Kitty itu banyak sih, banyak. Dan aku punya ini Hello Kitty ice cream cone ini kayak cone gitu. Ini adalah squishy surprise. Ini tuh uangnya tuh surprise, dan aku beli squishy ini di pasar. Di pasar juga banyak, di pasar juga. So ini special yang nanti itu insyaallah mau bakal bikin Q&A sedikit atau dan more video. Next yang keempat itu squishy yang ada love-nya. Squishy yang ada love-nya. Oke, ini squishy homemade aku. Ini tuh kecil banget. Ini squishy-nya love. Tuh ini love. Ini jangan dianggap ya, ini bukan apa-apa. Jadi kalian tuh jelasin sama squishy ini. Ini nggak usah dianggap. Ini squishy love. Aku punya satunya kan. Ini bye brother. Oh ya, next. Yang kelima adalah squishy yang ada tagnya lucu. Mungkin aku tuh yang tag lucu tuh aku pilih sendiri. Dulu ini tuh ada tagnya, cuman tag buatan aku. Cuman tagnya aku nggak tahu simpan. Tagnya itu sebenarnya ada, cuman udah kebuang sama paket-paketnya itu dari mama aku. Nah itu kayak mama aku tuh kan kiranya tuh kayak sampah atau apa, padahal itu kan cuma pakai potongan kayak dokumen, jadi dia nggak tahu itu harus bisa nggak, jadi dibuang. Dan disitu sayang banget ada tagnya atau
tuh bagus banget guys, aku udah capek-capek. So next ini adalah squishy yang pernah aku tag yang lucu, cuma tagnya tuh nggak ada, jadi aku pakai squishy ini aja, bukan tagnya. So ini belakangnya. Next sama tag ini, soalnya ini tagnya lucu banget nih. Jadi sebenarnya bukan tag sih, cuman kayak, dan ini aku pilih Pikachu. Ada Pokemon Mystic Pikachu, jadi Pikachu ini Pokemon Mystic, dan katanya tuh dia tuh udah rare banget ya, hampir udah ultra rare gitu, super langka. Next yang keenam adalah squishy yang ada strawberry. Strawberry itu aku belum punya squishy strawberry, jadi next. Squishy yang terimut, mungkin aku itu squishy yang terimut. Squishy yang terimut aku ini, soalnya ini imut banget, kayak so cute gitu. Aku pernah main squishy kayak imut banget, jadi aku tuh kayak gemesin banget, soalnya dia tuh imut banget dan lucu, dan so cute, slow rising lagi, dan wangi itu enak banget kayak kue-kue. Soalnya itu spesial aku dari pertama kali aku spesial di Bogor. Ini aku beli di Bogor. Next adalah hashtag ke-8, squishy yang ingin jadi kenyataan dunia. Ingin jadi kenyataan dunia. Mungkin sih aku pengen Peach. Aku pengen Peach itu nyata banget di sini. Dan buah Peach itu susah dicari. Jadi dia itu langka banget. Squishy-nya mah ada mereknya, cuman buahnya itu yang paling langka, super langka dan ultra rare gitu. Di Indonesia ada squishy peach kayak gitu, peach atau enggak buah, cuman sayangnya itu dimana tempatnya jauh, cuman dipanen dilegalkan. Ini belum ada musim peach. Bahasa Indonesianya aku belum tahu, cuma udah lupa. Next adalah nomor 9 tuh wishlist squishy perempuan. Wishlist squishy perempuan itu pengen beli Miss Chubby, squishy penguin, dan Ibru Jumbo es krim galaksi kayak gitu, sama cupcake gitu, dan pokoknya banyak banget wishlist aku tuh yang gak tercapai cuy. Dan aku tuh pengen banget sama list kamen kapibarasan biar sama kapelan sama channel Putri aja di situ. Next yang 10 adalah pilih squishy Hello Kitty or Cinnamon. Squishy aku tuh pengen banget squishy Hello Kitty. Kan kenapa Hello Kitty? Karena Hello Kitty itu banyak merek-mereknya kayak gitu daripada yang Cinnamon. Cinnamon juga sama kayak Hello Kitty, cuman dia mereknya agak sedikit, jadi yang banyak tuh bentuk rupa dan merek-mereknya tuh jadi Hello Kitty. Jadi aku sukanya Hello Kitty, tapi Cinnamon juga aku suka. Next pertanyaan 10 adalah, maaf ya kalau durasi video ini yang sampai ke 9 itu kayak 10 adalah pilih 11 adalah pilih squishy warna pink or hijau gitu. Mending aku squishy pink suka dan juga suka, jadi aku mending pilih dua-duanya aja karena aku suka banget orange. So oke guys, jangan lupa klik like, komen di bawah. Komennya tuh jangan bikin kayak nyinggungin orang itu ya guys.
bye guys, bye. Maaf ya kalau misalnya aku nggak ada. Maaf kalau misalnya di sini ya, aku harap kalian semua suka sama video aku ya. Amin. So, kalau kalian mau collab video apa, kalian nanti tinggal komen bawah, atau enggak nanti aku bikin video nanti mau collab, open collab video. Bye.